Литературни ГӀалгӀайче дехьа оаха шо, мехкахой, моаршал да шуга. Тахан чӀоагӀа безаме Ӏир хургда вай, хӀана аьлча дукхагӀча даькъе наьнах лаьца да вай къамаьл. Дуккхача вай йоазонхоша наьнах лаьца дола хӀама мишта белгалдаьккхад. Таханара вай тохкамча ва Гаьгенаькъан Къурейш. Къурейш, марша воагӀалва. Дукха ха денз хьа ГӀалгӀайчен хьехархой говзал лакхаръяь йолча институте балха ва хьо, Къурейш. ТӀаккха хьона литература довзац аьлча харц хургда, цун тохкам бе хьона хац аьлча харц хургда. Цудухьа шаьра хьона духьал доаладергда-кх вай ер тохкамаш. ДукхагӀча даькъе аз вай тхьоврарча йоазонхой стихаш я еша аьнна дагалаьцараш. ХӀаьта а укх книжка юкъе Казахстанца ювзаенна сайраш мара стихаш йоацадаь, из белгга хала ха а историк долча вайна массанена дагалатташ моттиг хиларах сайгара дӀайолалургья со. ДагадоагӀий, нана, дагадоагӀий, нана, Ӏайха дийхка Ӏаьржача кхерий дӀайхача лайнай сурт. БаӀех дог-м пандар маькхах хийца, гаьннарча мехка ила шийла юрт. Цу хьа сурта тӀа бирса дарз дар Ӏугӏаш, берзан баьннача эрзо оагӀув увц. Мискача дегай балашка ла а дугӀаш, царца цхьана гӀоръяь аре цӀувц. Цхьа кӀай цӀалг да цу тӀа хоалаш дӀахо, цӀагӀа йоаллаш эрсий пишкилг я. КӀурзаш биза яй цу къела хахо, пхьерийн коартол чӀоргеш кхехкадеш ба. Дарз дӀадаьннад. Мух бац ара хьекхаш. Сийрдача малхо морхаш дӀай-хьай лехк. ХӀанз са нанас, зӀамигача малес, лайта ший Наьсарен хоза сурташ дехк. Стихотворени. Ӏаламате хоза стихотворени я, вай Ӏадарах лаьца, вай даьша цига езача халонах лаьца язъяь. Казахстан. Цу ханашка наха дагайоагӀа хургья из. Цига берал дӀадахад тха, тхона бӀаргаяйна. Из хало, дий хьона, язъяь да тхо тхоаш, дий хьона. Стихотворени Ӏаламате кхоарга маӀан долаш, тематика долаш, дий хьона, лоархӀаме тема йолаш да йоазонаш. Цул совгӀа стихотворени чухь вай наьнах лаьца дувц, нана из эггара керттера саг ва вай вахаре. Цудухьа наьнах лаьца стихотворени Ӏоешаш хилча, дагадоагӀар фуд, деррига сийрда мел дола хӀама, хоза мел дола хӀама наьнах хьадалар да. Стихотворени бӀарчча хьаийцача, цун чулоацам долаш, дий хьона, Ӏаламате лоархӀам болаш я вай берий хьалкхувш латтача тӀехьенна сакхетам дегӀабоалабар. Царна истори вай дика хац, маха дезача тайпара. ТӀаккха хӀанз стихотворени йийша волча бера цунна ховргда дукха хӀама, дий хьона, цу хана замалахь вай даьша хьийгача халонах лаьца. ТӀаккха лоа, буране, даа мала доацаш хиларе, лазараш, дий хьона, халонаш нах, дий хьона, тӀехьабеш хиларе, дукха нах леш дӀабоалаш хиларе, вайна массанена дика ховш да, цу стихотворени тӀа из массадола хӀама дика гучадоаккх. Даьла раьза хилва хьона. Ер Албаков Жабраила «Нана» яхаш йола стихаш я. ВоӀ цӀаварга хьежаш, валарах ца тешаш, вӀашка йихьа хано, сона йовз цхьа нана. Сона йовз цхьа нана, беш лоам санна къаьна, тӀема Ӏаьржача лехьо йиххера воӀ вихьа. ТӀом сецачул тӀехьагӀа кхийнай цхьаькха тӀехье, тӀема хана баьраш, шоаш ба кхедеш бераш. Хано боабац тешам, нана ягӀа тешаш. Нана хьежаш ягӀа, массанега яхаш: гов кӀаьнк тахан вагӀац, воагӀаргва из кхоана. «Ва тха ноаной» яхаш я ер. Ва тха ноаной, гӀалгӀай истий, ва тха деза йижарий. МалагӀа хоза ба аз бустам, дистшун низ хьинарий. МалагӀа бустам, Дунен йисте воахалургва шугарчул, дукхагӀа доацаш оза даста дега йӀовхал, къонахчал. Дийца варгвац со шун денал, дикал оза тараз дац хозал. ЦӀаккха а шун хоза ленех цкъа шо дайнар вицлургвац. Кхуврча дохке сискал йотташ, шо юхера жорагӀа я. Новкъост воацаш уллув отта кхайтӀа гота дохке цхьаь. Мархий вошаня накъавоаккхаш, тӀем тӀа хьанна хов, ваха е ве, е Ӏо кхийна накъавоаккхаш, шоай эскаре гӀулакх де, е уж байна хатар доагӀе, дегаш цӀийла керчадеш, е юхера наьна оагӀув лаца кхелла шоай воӀ леш. Корта Ӏочу ца бохийташ, дог ца дуллаш дуненах, чакхдувлаш тхо ноаной кхийтте вахар царча халонех. Наьна кулгаш. Уж кхелла дац тӀем тӀа накъавоаккхаш, виӀий дегех эгаш хьерча. Уж кхелла дац шоай цӀен шонкаш йоахаш кхеваьча воӀа мерчий тега. Наьна кулгаш кхеллад нус чуяха. Несий карара ийдеш виӀий бераш ага даккха. Ага теркош ягӀаш, царна вахар дега йӀовхал тела. Иштта виӀий наьнеи дагардар да-кх укхо дукхагӀча даькъе белгалдоаккхар, Къурейш. Хоза йоазонаш да, Ӏаламате да хьона, чулоацам кӀоарга болаш. Албаков Жабраил вай къона поэт хиннав, из ханал хьалха да хьона ший рузкъанца кхеласта дӀакхелхав, но ала дезар фуд аьнна аьлча, оаха школьни программа тӀа Ӏомаю уж стихотворенеш. Цхьан темах хьайоагӀаш стихотворени я уж, нана а, да а, йиша а, воша а, из дезал ба. ТӀаккха дезалца да хьона йолча юкъмоттиг да хьона вай къаман чӀоагӀа лоархӀаме хиннай, тахан деррига дийна ма йоахий, дезала юкъе саг кхеве веза, кхеве везаш тайпара. Цу сакхетам лакхбеш да хьона, традицеш ховш волча саго мара хетаргахьа уж мугӀараш иштта яздаьдац. Сога, сона хетачох. Цо хоза яздаьд ший йишех лаьца, даьх-наьнах лаьца, ший да хьона де низ болча хӀамах лаьца, низ боацача хӀамах лаьца хоза язду цо. Керттера тема мала я, вай нана, да, йиша, воша, вай дезал ба. Царцара бола безам совбала безаре я, къонача тӀехьенашка да хьона уж дӀакхатийта безалга я. Цу стихотворенеш из дизза кхоачашду аьнна хет сона. ТӀаккха керттера уйла мала я цун, уйла цу темаца ювзаенна да хьона. Вай дезала юкъе да хьона къахетаме хила дезаш хиларе вайл, дезаш хиларе вайл, гӀо-новкъостал деш хиларе, зӀамагӀвар, воккхагӀвар лерхӀам беш, вай традицешка хьежжа да хьона, вай дезал да хьона хьакхебе везаш хилар керттера уйла я аьнна хет сона укх стихотворени тӀа автора йоалаяр. Из говза поэт ва, говза йоазонаш да, цун тайп-тайпара йола вай фольклорцара цхьадолаш дола дастараш, цхьадолаш дола эпитеташ Ӏаламате цо хоза доаладу вай метта жовхӀарга хьежжа. Композици, чулоацам шоайла товш, хоза йиций? Форма и содержание соответствует, эрсий меттала аьлча, соответствует стихам. Къурейш, хӀанз прозага, вешта поэзега цхьана лаьца диллача, вай йоазонхой оаз мишта ек аьнна хет хьона наьнах лаьца? Вай хьоаха ма дарра из нана яха тема вай цхьа поэт хургвац хетаргахьа, йоазонхой, писателаш цунах лаьца ца яздеш, наьнах лаьца ца яздеш. Эггара котваьннар Гаьгенаькъан Гирихана. Гириханас хоза язъю чӀоагӀа ший стихотворени. Дукха язъяь-кх. Дала ший ялсмале совгӀат долда царех, Ӏаламате дика язду, Гириханас язду, Баширов Мухьмада, тӀаккха вай Зязиков Бахьауддина дувцараш тайп-тайпара ма дий, цар йоазонхой. Стихотворенеш, нана яхар да хӀама Ӏаламате хьамсара да вайна тахан. ТӀаккха цу наьнас дувзаденна да хьона Ӏаламате дукха хӀама чудоагӀа вай вахаре. Деррига хӀама цу наьнагара дӀадолалу. Цудухьа уж хоза хеташ, йоккха беркат да хьона доккхача тӀехьленна вайна кердача ноахалаша тӀахургдолаш стихотворенеш я цу поэташа хьакхеллар, кхеллараш. Прозага диллача, малагӀа кхоллам белгалбоаккхаргба Ӏа? Зязиков Бахьауддин хьоавар Ӏа? Зязиков Бахьауддина яздо, нана яха дувцар да цун, из сона хетачох. ТӀаккха Зязиков Бахьауддина вай дукха дош даьккхе тӀема доакъашхо ма хиннавий из. Цо тӀем тӀа яздаь да тайп-тайпара дувцараш. ТӀаккха Везешев Абабакр Ахьмада яздаьд лар яха дувцар, сона хетачох. Дас-нанас, дий хьона, из кӀаьнк хьалкхеву, тӀаккха цу даь лар, наьна лар цӀагӀа еце, дий хьона, из цӀа доацилга хьагучадоаккх Зязиков Бахьауддина. Даи нанеи из лоархӀаме нах хилар гучадоаккх. КӀаьнка из хов, кӀаьнк цар тӀехье я хьакхувш йоагӀаш йола, а да-нанеи уж цар боккхагӀа бола, хьалха латташ бола нах ба. Преемственность оал цунах эрсий, аз кхетачох, сона, кердача ноахалашка, дий хьона, цар беркат а, даь-наьна, цар сакхетам а, цар дезала юкъе леладеш дола гӀулакх кхы дӀадалар мо хӀама да цу стихотворени тӀа гойташ дар. Даьла раьза хилва. ХӀанз Гаьгенаькъан Гирханага кхаьчай вай аргӀа. Сона вахар денна, са нана, лергьяц хьо, яхаргьяц хьо, гаьна. Ца доадеш сайна деннар Ӏа, аз вахар лургда воӀа. ВоӀо кхы дӀахо лургда, лергьяц хьо, массаза хургья. Из хьа бӀаргашка дийшар аз, нана, ер дуне мел латтача хана, ноаноша мел Ӏазап эзад. Ӏа эзача санна хет сона, ва са ноаношта юкъера эггара дикагӀа йола нана. Ер дуне мел латтаргдолча хана, къоаноша мел озаргбола бала, вӀалла гуш бац цун берд. Хьа оза безаш санна, хьа дегах чакхбала безаш санна сона массаза хет. Ма дукха лайнад хьа дего тӀаккха, ма дукха лов, ма дукха ла дезаш да сад, ма йоккха чов хургья-кх хьа дог. Со хьа деналах хьог. Котама хьакха а урсаш ирдеш хилча, са дӀадахе унзара дус-кх наьна бӀаргаш. Дог дӀалаьце цӀаьхха, соц цхьан метте нана, техача санна кулгех, когех со ма баргал. ХӀаьта урсаш ирдеш хинна Ӏац дунен чу, дуккха доккхагӀа герзаш даггара ирдеш латт. Дог дӀалаьца бӀаргий, чура са дӀадаха, йистхила низ боацаш да вай нана лаьтта. Малх хьалгӀотташ гӀотт хьо, нана. Седкъий дувшаш юж. Цудухьа къайгӀа ханал хьалха сона гуш. ХӀама дац хьа кӀайча кертал дунен чу цӀенах. Цудухьа укх дувцачох хьо йолча денна нах ух. Никъ хиннаб хьа баьде, баьха, бийцача гӀотташ мос. Цудухьа нана аьлча, даьхе са лергашта хоза. Бакъда халон букар ерзо нана мегаргдац. Цудухьа сохьал дезагӀа, мерзагӀа цхьаккха хӀама дац. Бийса, гӀатта еза хьа сецца, Ӏобиллал хьай из маха. Ва са сийрда лепа седкъа, ва са дошо малх. Нана лаьттанца, дошо малхаца, седкъаца. Эпитеташ хоза йоалаю цо. ЧӀоагӀа йоалаю. Нийса я цо. Ӏаламате хоза язду вай йоазонхоша, царех хӀаране, дий хьона, кхоллам хьаийцача, из Ӏомабаь ваьлча, дий хьона, хетаргахьа саг цӀаккха варгвацар нийсача наькъа тӀара. Дика хьехам лу цар массадолча хӀаман, вай традицеш, истореш, культура, дукха хӀама дувц цо стихотворенешта. ХӀаьта тхьовра ма аллара, цу наьнах лаьца дукхагӀа яздаьр, геттара, дий хьона, лерадоагаш яздаьр Гириханова, Гирихан Гагиев. ХӀанз цун стихотворенеш мел хоза, дий хьона, мел дега, дий хьона, юшаш я, тӀаккха мел сакхетам лакхбоаккхаш я, уж йийшача сага. Уж дагахар ма даьд доккха гӀулакх, дий хьона, хӀана аьлча цар сакхетам дунен чура лакхбоаккх, наьна цар безам совбоаккх. Уж массанена Дала болх болба ноаной, дий хьона. Цун хоза стихотворенеш я чӀоагӀа Ӏаламате. ХӀанз цу стихотворенеш вайна гуш доаллар фуд, оаха бераш дӀахьехача заман чухь из терко ю. Наьна бӀаргаш, нагахьа санна из хьажа, цу бӀаргий, наьна бӀаргаш, дий хьона, цун уйла яр малагӀа да, цун халахетар малагӀа да, из гӀаддехар малагӀа да, из ца ховш вале, нагахьа санна ший даь-наьна кегийча бӀарахьежа, дий хьона, из дезалхо, уж кегийча, дий хьона, хӀама хьадеш, болх беш хилча, натруженный ма хулий, чӀоагӀа ма лой кегийча, дий хьона. Цу кегийча бӀарахьежа из ца хилча, йоах цхьан вай педагого, Ӏилманхочо, саг, дий хьона, саг хинна дӀавоаргвац, йоах, цкъа дунен чу. ТӀаккха даьна-нанна бӀарахьежаш хиларе, даьна-нанна, дий хьона, дог лазаш, дий хьона, дог лозаш хиларе, из доккхача, дий хьона, декхарех хӀама да хьалкхувш латташ тӀехьенашта. Цун кулгашта йоахкаш йола цӀи шонкаш хьоаю цо. ТӀаккха аз оал се цхьайолча хана кӀезига, дий хьона. Царна эгӀазвахача хьажал, шоай даь-наьна кегийча бӀарахьежа дийша. ТӀаккха бӀаргашта сагото е наьнага, дий хьона. Нана йижа волча хана цун маслахьат деш, из, дий хьона, лораеш, цун сатем лорабой оаш. Из вай дӀахьалхадаккха декхарийла долаш дола хӀама оаха хьехархошта царна дӀалу школашка. Из керттера даьнна хет сона, наьнацаре, даьцаре безам. Наьнас езаш волча саго, цун укх дунен мел йола нана езаргья. Ше везар мо, дий хьона, наьха царца эздел леладергда. Эздел леладергда, гӀулакхаца леладергда. ТӀаккха доккха хӀама да из нана яхар, кхалсаг яхар, вай къамано сий деш хӀама хиннад из массаза, дий хьона, вай даьша. Стихотворенеш хоза язъяь чӀоагӀа Ӏаламате, наьнах лаьца, наьнацара безамах лаьца, цӀаккха, дий хьона, цу нанас яьча, шийна даьча дикан, дий хьона, цунна юха бекхам бе варгвац хьакхелла саг, Дала кхелла саг. Бакълув хьо. Цудухьа, дий хьона, Даьла раьза хилва Гирхана стихотворенеш кхолларах, вай къаманга, вай тӀехьенашка уж хьакхачийтарах. Боккха хьехам ба. Аз тамаш еш, чӀоагӀа наьнах хоза дола сурт да Коазой Ӏийсай «Зоазо» яхача романа тӀа. Да. Цо белгга гӀалгӀай къахетаме йола кхалсаг, майра кхалсаг, хоза кхалсаг, эздий кхалсаг белгалъяьккхай цо. Ший воӀ тӀемо човхаяь, човнаш йолаш уллаш вола, чувоалавеча моастагӀий воӀ чу а воалаве, цун дарба де, ший воӀа уллув из Ӏовижаве, цун кхача а оттабеш, де мел дезаш дола хӀама а оттадеш, цун нана ГӀаьбартой мехкара гена хьакхаччалца из лорабеш, цунна гӀо а деш, цунна уллув латт из. ТӀаккха из тамашийна сурт белгга гӀалгӀачун сурт да аьнна хаьттад сона. ХӀана аьлча, тхьоврача заман чухь вай дукхагӀа болча ноаноша оалаш дар-кх: лазар массане цхьатарра ма дий. Лазаш бола пӀелг цхьатарра лац, аьле. ТӀаккха цу ГӀаьбартой мехка ягӀаш йолаш йола нана, иштта ший санна дог Ӏуда-Ӏудаш, из елхаш, из йолга хов цунна. Из елхаргйолга а, цо саготделга а хов цунна. ТӀаккха иззал сакхетам боккха болаш бола нах, из доккха дог долаш къам хилар да из. ЛоархӀам хила безаш хӀама да. ТӀаккха ер тайпара хӀама вай ноанойх белгалдаьккхача, саг цецвала хӀама дац аьнна хет сона. Мича-мичахьара иштта дена сурт дац цу Коазой Ӏийсас оттадаьр. Дулча бесса хинна хӀама да из. ТӀаккха е Гирихана байташ цунца вӀашагӀйоагӀаш. ТӀатовжаш я, уж да. ТӀатовжаш я. Стихаш лоацца ма оттайой, хӀаьта чулоацам. Из кӀаьда хилара нийсса, из майра йолга а, цу бера тӀаэтта из лергйолга а белгалдоаккх укхо. Нана дагаеха йоах. Дика хьеге вахар лоац, хало юе даьха да. Сона 20 шу нана йоац, 200 шера маьхе да. Маькха хьокхам хьокхабеш санна, хьокхаваь со ваьвар цо. Цудухьа се дӀавекъ дуненна, нанас маькх дӀаекъаш мо. Хезад иллеш, боарам боацаш, бакъда царех цхьаккха дац ага иллега дӀакхоачаш, из мо мерза хургда-м дац. Эша ю аз хана йӀоахал, наьна сино йоккхо еш, наьна безам, наьна йӀовхал, цар духьа дулийт са иллеш. Нана, даим дийна йолаш, из бӀаргашта хьалхашка латт. Цо Ӏодетта чай да молаш, чӀаьпилг, сискал, кӀодар, кад. Лувсаш, лутташ, дутташ, тегаш, сихлуш, хьаста, сагӀа ле. Цун шин кулго боацаш бегаш, яьккхай шоашта ялсмале. Наьнагара даьнна тоамаш лаьрхӀа валац, йилац чот. Нана даьхе, наьна лоамаш, наьна фусам, наьна мотт. Мерза хӀаний наьна шура, уйла яьй оаш цхьанне? Нана йолчун борал кура, из йоацачунна дац дуне. Из йицъяь со воале акха, дицдолий те наьна сий? Ховш да дика, наьна накхах сона духьаш хургда ма дий. Айса дуӀа деча хана хьалхагӀа Даьла хьоахаву, тӀаккха хьоахаю аз нана, тӀаккха даьна маьл дӀалу. Ӏаламате хоза стихотворени я, чулоацам кӀоарга болаш. Вай массаза оалаш хиннад, вай боккхийча наха, бусалба дина цӀи ма дий из, сага ялсмале наьна когашта кӀал йоалаяьй аьле. ХӀанз цхьа стихотворени цунга ладийгӀад, аз кхетачох дий хьона, Гирихана статья я хоза язъяь дий хьона. «Философское значение», эрсий меттала да из, «ингушской поэзии». ТӀаккха деррига дуне цун дезаш санна хеталу сона, хӀанз сайна ховча хьакъагӀа цун стихотворенега, Ӏайша стихотворени тӀара цун тохкам бе эттача. Цо яхар цхьан дешаца аьлча, фуд аьлча, бусалба дина чу вай къаман вахарца, динца чу саго де долча дикача хӀаман тӀа дий хьона, керттера хӀама лоархӀ цо ший нана ларар. ТӀаккха бусалба дино яхар из да, ког кӀал дий хьона, наьна ког кӀал ялсмале йоалаш хилар дий хьона. ТӀаккха фу яхар да аьлча, цу нанас дий хьона мел долаш дола хӀама дий хьона, шийна мутӀахьа долаш мел дер дий хьона, шийна дезар, цу воӀо, йоӀо тӀаэца дезар да из, хьатӀаэца дезар да из. Къурейш, хӀаьта вай къамо да воацаш бо да из оал. Алций? Оал, да. Из да ца хилча, из нана ма йий, бо хила йисаций? Нана йоацаш хилар доккха хӀама да, на самом деле, бо теркалдеш дий хьона. ХӀана аьлча, наьна йӀовхал дий хьона, укх дунен йиӀий-миӀийга кхоачаргья цун йӀовхал. Цун дезалга кхоачаргья, цун цӀагӀарча дий хьона, цӀен-наьнага кхоачаргья, цо хьадеча хӀамага кхоачаргья. Из нана йоацаш висачун шийна ховргда, мел лоархӀаме хӀама да нана яхар. Вай хӀанз тӀехьенашка, вай хьалкхувш латтача кердача дий хьона ноахалашка, иштта ший тайпара тӀахьехам ба поэто бер дий хьона. Безалаш йоах шоай ноаной. Уж дийна болаш безалаш йоах. Боацача хана безалаш йоах. Керттера дар хӀама из да йоах. Саг вахарах, цо дунен чу дергдолча диках мел долча дикал, из цхьа хӀама керттера да йоах, ший нана ларар. Цо из лоархӀе, из лоархӀаш волча саго мел леладеш долаш дола хӀама беркате хул, йоккхача тӀехьленна хул, массадолча хӀаман дий хьона бекхам беш дий хьона, массадолча хӀаман накъадоалаш хул. Нана ца лоархӀаш вола саг вий, цунах Дала лорадолда, дӀахо долаш дола хӀама цун Ӏаламате тиша хул, тиша хул чӀоагӀа вахаре. Къурейш, хӀанз таханарча йоазонхоша оттадеш дола наьна сурт сибатте, тхьоврарча йоазонхоша оттадаьр башхо йолаш да аьнна хетий? Замано кӀезига хийца-м хийцабий нах, Но нах, дий хьона, шоаш ба ма йоахий, хувцалураш акхар заман ший йолча ший йоах. Но тематика, цун тема, дий хьона, нана еза езаш хиларе, из вай даьшкара, вай тӀехьенашка массаза хьадоагӀаш хиннад. Нана лоархӀаш хиннай, кхалсаг лоархӀаш хиннай. ХӀанз сона сайна дагадоагӀачох, дий хьона, вай поэзе тӀа, проза тӀа массанахьа далар да из, вай йоазонхоша оттадаь. Нагахьа санна йоккха саг йоагӀаш хилча, улица тӀа гӀолла хьал вай боккхий нах, даь-воша, тха да хьагӀатте, шоаш вагӀача шера боккхагӀа ма бий ераш. Фу да, мала да аьле, хаттар де, дӀатӀабахе, тӀаккха, дий хьона, царна эшаш долча хӀаман, дий хьона, царна гӀо-новкъостал де, иштта дӀа накъа йоаккхийтар, наькъа тӀа гӀолла моллагӀа ӀойоагӀаш йола кхалсаг, йоккха саг из яле. ТӀаккха кхалнаха никъ бутар боккхийча наха, кегийча наха ма бутар, берашта никъ бутар кхалнаха, кхалнаха, со боккха боацача кхалнаха. Царна юкъе хинна эздел да из. Царна юкъе эздел, гӀулакх да из. Из эздела, гӀулакха, дий хьона, иман дакъа да ма йоахий вайга тахан, дий хьона. Из массадолаш дола хӀама цаӀ шоллагӀчоа къоастаде йиш йоацаш вӀашагӀдоал из. Из цаӀ долчун шоллагӀдар да, из шоллагӀдар, дий хьона, долчун кхоалагӀдар да, иштта хьадоагӀаш хӀама да из. Йоккха тӀехьале я вайна Гирихана йитар, кхыболча, дий хьона, вай поэташа, йоазонхоша йитар, Дала къахетам болба царех, веза моттиг Дала даькъа дийла. Нана дог лазаш ул. Со цун когашка вагӀа. Ва бер са, о, хӀана дитац Ӏа тхо даха? Ма бетта бар аз хьона мӀарга, хьо дийна хӀама яле. Седкъий сигален бӀаргаш, лепаш да сийрда даьккха аре. Боккъал дӀахеца са наьна дог. Укх дунен чу эггара цӀенагӀа доа, кхычахьа етт лазар хьай унзаре шок. Лазар кхычахьа мехкаде, аз хьай лоа. Ӏаьржа дегаш, къиза дегаш ма дий хьона шортта, ма Ӏуда. Мегац Ӏа, ва цӀерагӀа дагарг са наьна дог. Тхьовса нана гӀа гу цун, Ӏа хийца корта. Ший бийсан ягӀаш мо теркош са ага. Мел боккха бувзам ба. Ший ма дарра хьехам бер да-кх вайна, къаман мел волча сага, цун стихотворени мугӀараш. ТӀа ма кхувда йоах, нана Ӏоажал, дий хьона, езац йоах, йита йоах нана, дий хьона. Ага бер теркадеш ма йий йоах нана, дий хьона. ЦаӀ, шоай яхаш ма жи кхона тӀехьенаш, ноахалаш да авторо хьадоаладераш. Из яхаш хилча, сийрда-м хул хьалха, сийрда хул. Дунен сийрдало цунца. ХӀаьта оалаш да-кх, нана дӀаяьлча, дег тӀара зиз доц. Зиз доц, санна бакъда. Дезал яхаргда, нах яхаргда, гаргара нах яхаргда, цхьабакъда нана дӀаяьларий, да ма вий, нана нийса ма вий, да. Но цхьабакъда нана дӀаяьлча, дий хьона, цӀен йӀовхал тӀехьашка йоал. Нана йолча хана цӀагӀа чувоагӀаш вола саг вайна ховш ма дий из. Ший, дий хьона, маьрша ялсмале воагӀаш санна чувоагӀа ший коа цӀагӀа чу. Из зиз доц яхар аз кхеташ мишта да хой хьона? Из нана йолча хана духхьал зӀамига дог дел хьа. Дел, дел. Из дӀаяьнначул тӀехьагӀа хьа белам бий, тӀадаба из. ТӀехьашка боал. Дег чура бац из. Бакъда. Из хургда-кх из, дужаш дола из. Дега йӀовхал дегӀацара дӀайоал, хӀана аьлча, нана, дий хьона, из лоархӀаме саг ва, саг вахаре, дий. Цунца цхьана, дий хьона, дукха мел лоархӀаш дола хӀама сагацара дӀакъаста. Сага сакъердаме, сага хоза хеташ долаш дола хӀама, цун дега хоза ле, тӀехьашка ма йоал нана дӀаяьлча, из бакъда. ХӀанз дукхагӀа наьнах хьерчаш вола саг, цунца уйла, нигат ца къасташ вола саг, хетарехь, шийна йоккха ю цо. Йоккха тӀехьале я цо. ХӀаа. Ялсмаленгахь долча а, вешта дуненгахь долча а, аз дукха зийнад наьнаца дика хинна вола саг. Цун вахар хоза отташ. Хоза оттаду, да. Дика отташ. ХӀана аьлча, массахана цун дог деладаьд цо. Наьна дог деладар ловца ба цо тӀехьа боаккхаш бола. Из ловца массахана бека-бекаш хилда вай вахар вай къаман. Амин, амин. Дала барт цхьа болба къаман. Дика стихотворенеш я, Ӏаламате дий хьона йоккха тӀехьале еш вайна. Дика оаха школашка болх беш заман чухь цу литература произведенеш тӀара программаш ма йий дӀахьех. Дика язду, йоккхача тӀехьалена да мел яздаь йоазонаш. Къурейш, хьона белгга малагӀа стихаш хоза хет наьнах лаьца, ешаргьярий Ӏа вайна? Цхьа-ши стихотворени ешаргья аз, вай йоазонхой ба поэташ. Кхона Албаков Жабраила яздаьд, Ляна Мухьмада яздаьд. ТӀаккха хӀанз вай йоазонхо я, поэтесса дий хьона, цун денош деза дала тарлу вай мехка сийле мукъам яхаш, Тумгоева Хьаваз яздаьд «Са хьамсара нана» аьнна. Цхьа стихотворени хьаэцаргья аз укх тӀара дий хьона. Хоза хет сона стихотворени «Са хьамсара нана». Нана, са хьамсара нана, хьо дагаехача сона бӀаьсти хул шийлача Ӏанах, сийрда ди баьдеча бийсах. Хьо гӀаннахьа бӀаргаяйна, со гӀадъяхар дийца варгвац, хетар сомагӀа да аьнна, бакъда хинна моттиг яц. Укх дунен тӀа йолаш санна, яр со чӀоагӀа гӀозъяьнна, дешаш тӀоргадац из дувца, е са хинна гӀозал ювца, хала хилар хьо дӀакъастар. Дега зиза Ӏодежаш, кхы вахарна ниӀ ца ястар, хьай йовхалах со йоаккхаш. Иштта хоза стихотворени язъяьй Тумгоева Хьаваз. «Сийле мукъам» яхача ший сборника тӀа. ТӀаккха Ляна Мухьмад яхаш вар вай поэт дий хьона, цо хоза яздора. Хьехно саг вар из, школа директор волаш болх бора цо. Сона дагавоагӀа из, тхо долча редакце саг вар из, хьанал саг вар. «Нана». Хьа цӀийх хьахинна кхоллам ба са нана, хьа дегах гӀадъяьнна цхьа дакъа да со. Хьа керта чура делаш, о малха даьнна, со санна хьо еза, хьа бер со да. Ӏа сона делла сердал тийний, нана, цӀаккха боаца сона тӀаяйта яц, дошо малх хиннаб хьо сона, са нана, со цӀаккха Ӏа шел валийта вац. Иштта стихотворенеш язъю вай поэташи писателаши наьнах лаьца. Ше чакхвоалаш йоах Мухьмад: «Хьа во ма гулда сона, са нана, ма гулда хьа юхь тӀа гӀайгӀане дохк этта, яхийла дукха хьо со кхеваь, нана, яхийла дог делаш тӀехьено дилла». Иштта хоза стихотворенеш кхолл поэташа. Вай ма аллара дий хьона, дукха лархӀаме, тӀехьленна йоазонаш кхеллад вай поэташи писателаши. Са ала безам бар фу дар аьлча, дукхагӀа деша дезар-кх вай къаман наха гӀалгӀай меттала йоазонаш. ХӀанз цу поэтий, писателий вай книжный издательстве, вай тикашка нийслу со, хьеч со каст керда арадаьнна сборникаш, дувцараш гӀалгӀай меттала дий хьо аьнна. ТӀаккха дика хетташ арадаьлча, уж даржаш дӀакхоачашденна, тишденна, дӀадаьнна моттигаш нийслу. ТӀаккха хӀанз вацалца саг дий хьона дешаргдолаш, хоза кхоллам ма бий из Гирхан бар а, Гагиев, Ульянов Мухьмад бар а, тӀаккха Албаков Жабраил, тӀаккха Зязиков Хьусен, Бахьаудин, Яндиев Хамарзи Жамалда, юха ара дукхагӀа балийта безар из кхоллам вай республике. Керда даха дезараш. Керда даха дезараш. Боккха пайда эцаргбар вай цунах, вешта тӀехьленна. Бакълув хьо. Наьна дог. Ма цӀена да наьна дог. Цун цӀеналах шов да хьог. Наьна хиннав дувцаш хоза, воӀ нускал долаш хоза. Дахаш текъаш, зурма лекхаш, цӀаьхха ца ховш хиннар фуд, нускал цамогаш хиннад. ТӀавахав воӀ нускал хьаста, къонахчоа ма эхь да из. Фу дича дийна лургбар са хьаст, фу дича дерзаргдар са зиза. Доккха са а даьккха нускало, аьннад йоах, хьа наьна дего пишка чу детта диача из, метта боаларгбар цо са низ. ДӀахо дувца хала мо-кх, детта даьннад наьна дог. Пишка чу детта дог хьадаккха, кулг кховдадаьд воӀо тӀаккха, цӀух техад йоах дего: «ХӀей, са кӀаьнк, кулг доагорт Ӏа хьай?» Ма цӀена хул наьна дог, цун цӀеналах шов да хьог. Ер багах бувцам тӀара хьаийца да Гаьгенаькъан Гирихан. Да, да. Гой, из моттиг дӀаяхийта яц цо. Цхьан бакъ да-кх из. Цун ший сиха статья цо язъяьча, Ӏаламате хозъяьй цо, фу йоах аьлча, вай йоазонхой бий, Янджиев Жамалдин, Зязиков Бахьаудин, кхыбараш, эрсий йоазонхой, Пушкин, Лермонтов, цо фу йоах аьлча, Дала шоашта безаш юхеэза нах ба уж, йоах. Цудухьа еннай царна, йоах, Дала из говзаллеи, из хьаькъалеи денна. Из начӀаллеи. Из начӀал деннад царна, йоах, Дала. ТӀаккха укхун шийна иштта деннад-кх из Дала, дий хьона, Гирихана. Из дехьа кхедеш дехьагӀара, сехьа кхедеш сехьагӀара, сигаленашкахьара, лаьттанашкахьара мел долаш дола хӀама дий, цун кхоллам Ӏобийшаш, дий хьона, дагадох, Везан Даьла, укхун уйла дӀа ца кхоачаш моттиг йисай хьо, аьнна, хеталу цхьайолча хана. ХӀанз уж багахбувцам тӀара вай даьша дийца дола кицаш, оаламаш, шира дувцараш, цигара хьадоагӀаш дешаш да-кх авторо цу юкъе дехьараш, дий хьона. ТӀаккха иззал, дий хьона, из дог, дий хьона, из дича цун кулг доагадар кхер нана, дий хьона, цу цӀеро. Доккхача хӀамах доккха хӀама да из вай къаман. Йоккха дехьале я из, вай къаман хинна хӀамаш да ераш. Нана а, да а, воша а, йиша а массахана лоархӀаш хьабаьхкаб вай къаман нах, дий хьона. ДӀахо дӀабаха Дала аьттув лулба. «Наьна кулгаш» яр язъяьр Тимурзиев Башир ва. Хоза язъяьр. Ма хоза да са наьна кулгаш, ма кӀаьда да цар хӀамах кхетар. Доккхача лаьтта дац уж моргаш, из дац сона цхьаннена хетар. Наьна кулгаш со ловзаваьв, даар-малар телаш. Цар со кхеваьв хьоастача хана, да уж кӀаьда, болх бе эттача да уж чӀоагӀа. Цхьаккха хӀама дац царна ца ховш. Лечкъаде дезац, хоза дац яхаш, да дукха хало яйна кулгаш. ЯгӀа яц са нана гонта го боахаш. Цар дуккхача наха даар кийчдаьд, дуккхача барзкъан маха баьккхаб, нускалаш дукха хоза кийчдаьд, наха царна баркал яьхад. Барт боаккх аз сай наьна кулгашта, дукха деза уж вахар санна. Сий ду аз цар, Даьлагара дехаш. Даьла, ялсмале лелахь царна. Хоза язъяьй Ӏаламате. Царна карагӀдаргдоацаш цхьаккха хӀама дац. Башира хоза язъяьй из стихотворени наьна кулгех лаьца. Наьна кулгаш бахьан долаш дукха дезал кӀалхарбаьннаб вай Ӏодахача замалахь. Вай тхьовра Казахстане хьоаха ма йирий вай. ТӀаккха цар кулгашка, дий хьона, ца кхоачаш, цар хьа ца деш цхьаккха хӀама дац. Дика мел долаш дола, беркат мел долаш дола хӀама цу наьна кулгашка хьадоагӀаш да. Еррига йовхал я-кх царца. Еррига йовхал царца. Хьажал, ТӀоаршхой ИбрахӀима мишта язъю. Хоза язъю ИбрахӀима. Ер дуне довза ловш, ваьлар цхьан хана хьох. Юхаверзалга доацалга ховш, дог диллар ше долчох. Бакъда хица баь хургбац Ӏа сона тӀехьа пурх. Хьа кхаьла бӀаргаш хӀанз а даиман дагаух. Сона дагаух вай юрт, айса ког мел лайза моттиг. Аханца даса урд, пайдаза кху хьо йорт. Хилац массаза вайна товр, са дега чу юххьанца. Хьона дегӀал беналга ховр, безам дагалаттар. Йийлха даккханзар чӀаккха, дог ийшаяр хьо сох. Уж шиъ товбала никъ къонах волчо ше лох. Хьо со цӀаварах хьог, юхатохаргвац хӀамо. Са хьалхашка дог хьа дог, никъ хьеха седкъамо. Дог из даим цӀавех, кӀаьдвелча ийду онк, Ӏа мух хиле, лехк хьалхашкара шекон духк. Безам дагалаттарца тайна чакхбаьб го, касташха кхоач со цӀа, хьо хьежа дӀа ма гӀо. ДӀа ма гӀо. Тахан вай вӀашагӀкхетар цу байташца чакхйоаккх вай. Гирихана оаха ма ваьвар вай, нагахь цхьа стихотворени а дар аз цун дагахь, «Нана, тӀайса ва са» яхаш. Аз берашка оал тха школе, дий хьона, Шоай нана тайса волча хана фу ду оаш, харцахьа лелий шо, цун ногӀурле йой оаш, лорабой оаш цун сатем, аьле. Цунца дувзаденна, дий хьона, стихотворени я, чӀоагӀа хоза стихотворени хет сона, Гириханас язъяь. Нана тайса волча муха сабар де, шераш ме баьчаш гӀанаш хьема де. Тайса вола са нана, корта лоамо кӀай, бас кулг Ӏа ца цийта, зовне зурма хьай. Хилгаш шо ма да, лаьгӀде жоржа шоай. Ӏайжай са нана, наб еш улл из гой, Ӏажаш Ӏомалега беша тӀатӀар деш, наб еш улл са нана, цунна сатем еш. Хилгаш шо ма да, лаьгӀде жоржа шоай, наб еш улл са нана, цунна сатем еш. БӀарчча денна болх баь из кӀаьдъенна улл, хоза хӀама дийте укх дунен тӀа цул. Уж кӀаьдача мугӀарашца, дий хьона, ший кхоллам, дий хьона, безабалийтаб Гирихана Гаьгенаькъан. ТӀаккха Зязнаькъан Бахьаудина, вай вийшача Тимарзиев Башира, Темирзнаькъан Башира, Лаьнав Ахьмада, Албаков, укх мел болча Ӏилманхоша керда баьннача вай, йоазонхоша керда баьннача поэташа, писателаша, Тункоева Хьава, укхо баь кхоллам чӀоагӀа лоархӀаме хет сона, бераш ши книжка яздаьд укхо, шиъ, дий хьона, боккхагӀа болчарна яздаьд укхо. Ана аудиторию. Иштта, дий хьона, лоархӀаме кхоллам ба вайна тӀехьленна битар, дий хьона. ДӀахо, дий хьона, кхоллам, дий хьона, лорабе, цун йоккхо е, вай кердача хьалхашка латтача тӀехьенашка дӀакхача Дала низ кхоачалда вай массане. Къурейш, Даьла раьза хилва хьона таханарча вай вӀашагӀкхетаре варах. ЧӀоагӀа безаме а, кӀаьда а, боккха чулоацам болаш а тохкам бир Ӏа йоазонхоша баьча кхолламах. Уж кхолламаш да а да, царна мах бе воагӀаш а, мах баь варгвоацаш а жовхьараш да уж, вай исбахьален доккха жовхьараш. ХӀаьта шун а, мехкахой, Ӏар беркате хилда. Ноаной безаш вай хилар керттера да, цунца иман да хозале, исбахьален белггала хозагӀа йола хозале. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо. Кхы тӀехьа тӀайоагӀача хана хоза вӀашагӀкхетараш хургда вай.